Assalamu alaikum. Aijja en manúicottú interview loite aiccí, zibá niki Rohingya leader hoó, boro leader Dil Mohammod sáb. Onora añárar fúañti tákon, híbattú sual gorí zair. 1991 salor modé olfo kissú Rohingya Borma sorkaror zulum háiyore Bangladecót aiccé. Tarare UN e nizor decót foóñsai dibo, repatriation goribo hoiyore tara e olfo songkok manúicore dé nizor decót foóñsai di no fare. Ede abar 2017 salor modé 12 lokko Rohingya zulum háiyore aigiyé, tarare kengoriyore nizor decót foóñsaibo UN e. Yián RCPR or fokkóttu prodán hísabe, mane leader hísabe ki hoito son duniyare? Yián modé 1992 modé refugee ede táiye de refugee kessú asé. Yar baade refugee abar 2017, 2012, 2017, 2023, 24, 25, 26, aij foijjonto refugee uwát asé. Ehón refugee beci bekkún ede camp or mazé. Yiánor baabute añárattu ekkán dec asé, añáttu yián duniyai duri, duniyai dari zedún endilla rastro ól asé, UN asé, e decór sorkar asé, bekkúnore añár torfóttu uán hoibolla mone hoór, añára uán request goitto sair. Añárattu ekkán dec asé, añára dec sára manúic no, añára dec ola Rohingya. Toi añára dec sára no, añára zai kiyólla no farir? Añára zai fari de, keéngoille añára zai farim de, yián ekka hoitto duniyai, duniyar zedún raza ól asé, bekkúne saá de no dóile añára to zoldi zai faijjum. 1992 mazé refugee óiye de uno añára Rohingya, añárar báiyain. Ítara só, añára só, zoldi añárar decánot añára zai faribálla. UN ore só, endilla duniyadari raza ól zedún asé, ítarare só, Bangladec sorkarore só, bekkúnore añára zoldi decót zai faribálla, yián añára message dito sair. Añára refugee life ot, refugee life yiánor mazé añára aró hoto bosór tákiyum, yián 9 bosór ói giyói. Ede, yián asé, 92 asé de ítarattú aijja 33 bosór, 4 bosór ói giyói. Ítarattú ekkán zindigi asé, dec asé, tará ere hotodin ar hosto iín faibo? Ítarar lai, ítarar right loi, ítarar hók loi, ítara yó añárar fúañti bekkún añára mili zuli decót zai faribálla. Yián zoldi ekka mehénnot gorí gile bála óibo na. Ze UN e ze, yián fosno, UN e ze Rohingyare repatriation goribo hoiye. Are, kiyólla buli no fare, repatriation kiyólla gori no de, one, tará bul ki fone re, golti ki fare, UN ma ki golti asé de, kiyólla buli fosai no fare, tará to ekkán UN saile de sab diyor Borma sorkare saile de repatriation di fare, kiyólla buli tará no fare de, yián one ki golti fare leader hísabe, tará. Na, UN ottu hono añára golti faidde no, golti no. Ítara de sóiyi Rohingyar right, Rohingyar hók, zeddúr fa fore eddúr no fadde yiánolla, añára Rohingya iín aij foijjonto engori hosto faidde yián añára, UN e de asé, sóiyi right clearly no de tolla UN añárar fatai no der. Hén añára usa gorir, héndilla buzir. Sóiyi right, keéngoille faiyum, UN e de asé saile yiáno gori fare. Gori faribálla UN e héndilla añára sóiyi faibálla. Añárare de asé genocide ar zibonot mumikka gori no faribán. Keéngoille goribo de yián UN e gori fare, yián gori de óile UN olla añára dua gorim. Añára UN ore request gorir. Añárar decót añára zai faribálla. Añárar hók zibonot añárattu ar mumikka mumor zindigit ar refugee bana no fore de héndilla gori. Strongly añárare zoldi foóñsai dibálla. Añárattu UN ore, añárar torfóttu UN ore yián request gorir. Cukriya onore, añárar mazé táikken de yián olla buli.